Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu çağrıyı yenilemiş ve ebedileştirmiştir. Değerli kardeşlerim, biz Müslümanlar, inananlar güç ve imkan bulduğumuz anda bu çağrıya muhatabız. Bunu da unutmayalım. Bu çağrıya mutlaka hayatımızda icabet edelim ve inşallah bu farz olan ibadetimizi, haccımızı yerine getirelim. Değerli kardeşlerim, evet, insanoğlu daha önce Rabbimizle Allah onu dünyaya göndermeden önce ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti, değil mi? Ve insan kâlû belâ, bilakis sen bizim Rabbimizsin diye cevap vermişti. Evet, değerli kardeşlerim, bunu hayatımızın hiçbir safhasında unutmamalıyız. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Evet, bu günlerde teşrik tekbirleri getirdiğimiz zaman hayatımızın her safhasına bunu yerleştirmemiz lazım. Rabbimiz Allah, Allah'ın emrettiği şekilde ben yaşamam gerekiyor. Hayatımı ona göre tanzim etmem gerekiyor. Sabah kalktığımda akşam eve döneceğimi biliyor muyum? Malum mu? Bilemiyoruz. Evet, sabah kalktığımızda, yatağımızdan ilk kalktığımızda Bismillah ile, Allah'ın adıyla kalkarak hayatımızı Allah'ın istediği şekilde tanzim etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Hac aynı zamanda bir yolculuktur. Kime karşı bir yolculuktur? Allah'a karşı bir yolculuktur. Ben zamandan, mekandan müstahniyim diyen Allah Celle Celaluhu Kabe'ye benim beytim demiştir. Sevgili kardeşlerim. Evet, bunlar her biri bir semboldür. Burada biz neyi hatırlayacağız? Belki Allah'ın evine doğru gidiyorsak, sevgili kardeşlerim, bir de günün biri gelecek ki Rabbimize doğru yürüyeceğiz. Allah'a doğru yürüyeceğiz. Hayatımız bitecek. Allah'a doğru yürüyeceğiz. İşte o büyük yolculuk başlamadan önce hac yolculuğuyla değerli kardeşlerim kendimizi hazırlamamız gerektiği hatırlatılır. Yine Kabe'nin bir şubesi olan şu camilerimiz sevgili kardeşlerim, Allah'ın çağrısını her gün 5 defa yapmaktadır. Namaza gel diye her gün değerli kardeşlerim bu camilerimizde siz müminlere, biz müminlere çağrı yapılmaktadır. İşte sevgili kardeşlerim, Kabe'nin şubesi olan camilerimizdeki Allah'ın davetine icabet edelim. Namazlarımızı kılalım, zekatlarımızı verelim, oruçlarımızı tutalım, haccımızı yapalım. Rabbimizin rızasını elde etmek için gereken her şeyi inşallah yapalım. Kısaca haçta mikat vardır. Değerli kardeşlerim, bu da işte biz nereye gidiyoruz? Yolculuk Allah'a doğru, Kabe'ye doğru ve onun da bir tabiri caizse randevusu var. Belli yeri var. İşte mikat da o sınırları ifade ediyor. İhram değerli kardeşlerim, İhrama girdiğimiz zaman da dünyevi ayrıcalıklardan tamamen soyunmayı ve Allah'ın bizleri kardeş olarak yarattığı gibi bütün insanlarla eşit olmayı sembolize eder. Değerli kardeşlerim, makam ve mevkimiz ne olursa olsun, ister zengin olalım, ister fakir olalım, ister mevki sahibi olalım, ister basit bir insan olalım, yarın değerli kardeşlerim o ihramın benzeri olan kefeni giymezden önce ve o kefeni giydiğimiz zaman herkes eşit oluyor değil mi? O mevki, makam, para, pul, dünyalık her şeyi bırakıp gidiyoruz. Sevgili kardeşlerim,
ihram da bunu ifade etmektedir. Bunu İslam'ın bu sembollerini hayatımızın tamamında uygulamalıyız sevgili kardeşlerim. Bir gün ebedi yolculuğumuza girerken o ihram misali kefenlerimizi giyip gideceğimizi asla unutmayalım sevgili kardeşlerim. Evet, haçta yine tavaf vardır, zemzem vardır, say vardır değerli kardeşlerim. Haçta Arafat vardır, şeytan taşlama vardır. Belki ayrı bir sohbet mevzusu olması gerekir. Hepsini ayrı ayrı anlatmak için. Ama şunu ifade etmek istiyorum ki hacılarımız bugün şeytan taşlıyorlar, şeytan taşlamaya gidiyorlar. Değerli kardeşlerim. İşte o şeytan taşlamaya giderken o attığımız taşlar oradaki şeytanı sembolize ederken oraya attığımız her bir taş içimizdeki kötülüğe attığımız taştır sevgili kardeşlerim. Bizi yoldan çıkarmak isteyen gerçek şeytana ve içimizde onun askeri gibi çalışan, belki de daha tehlikelisi olan nefsimize attığımız taştır. Değerli kardeşlerim, bugün kıymetli müminler aynı zamanda şer odaklarına, şeytanın görevini yeryüzünde yerine getirmek için büyük bir gayretle çalışan şer odaklarına attığımız bir taştır. Bütün müminler toplanmış, yeryüzündeki bütün müminler değişik ülkelerden, değişik dillerden, renklerden müminler toplanmış, o şeytana taş atmaktadırlar. Evet, biz sevgili kardeşlerim, hayatımızın tamamında işte o şer odaklarına o taşları atmalıyız. Değerli kardeşlerim, şimdi vaktimiz yaklaşıyor. Yavaş yavaş şöyle ön tarafa doğru, arka taraf gördüğüm kadarıyla dolmuş. Ön tarafa doğru gelerek şöyle bir saf oluşturalım inşallah. Ayağa kalkalım bir zahmet.